Governu fó ona orientasaun ba PNTL atu asegura movimentasaun komunidade iha parte leste. Relasiona ho informasaun ne'ebé ema deskoñesidu lansa iha rede sosiál katak sei halo asaltu ba komunidade munisípiu Manatuto no Lautém, bainhira atu halo movimentu husi Dili ba munisípiu no munisípiu mai Dili. Maibé governu fó ona orientasaun ba PNTL atu halo pasa revista iha tempu kalan, iha fatin ne'ebé sai tarjetu ba ema atu asalta ba komunidade. Vídeo rekaman ida-ne'e virál loos. Tantu iha Facebook, iha WhatsApp grupu sira-ne'e virál loos. Portantu, kuandu momentu ita rona, loron rua liubá ita rona, i ha'u sei hanesan Ministru do Interiór interinu, ha'u orienta ona Komandu Jerál, Komandante Jerál, para atu monta ita-nia seguransa sira fatin ne'ebé maka akontese. I além de ne'e, mós ita buka para grupu sé mak lansa ida-ne'e. Ita-boot sira haree, horisehik iha checkpoint, horisehik kalan, kalan-kalan agora iha checkpoint, para atu sidadaun hotu-hotu seguru. Nasaun ida Timor-Leste ne'e tenke ba oin, la'ós monu fali ba grupu ki'ikoan ida halo asneiras, perturbasaun orden públiku, depois halo ema hotu-hotu sente la seguru. Ida-ne'e sei la akontese, ita orienta ona komandu para atu rigór ba ida-ne'e, horisehik, hanesan ita-boot sira haree, sira halo ona checkpoint iha Dili, tantu iha Hera, i ita iha koloka ona ema pesoál balu ne'ebé maka husi PNTL, iha fatin ne'ebé maka iha vídeo ne'e temi-temi sira-ne'e, ita hema para tau matan hela ba ida-ne'e. Governante ne'e haktuir, nasaun Timor-Leste tenke la'o ba oin, labele monu fali ba grupu ki'ikoan sira, hodi halo perturbasaun ba orden públiku, nune'e halo ema hotu la sente seguru. Napoleão Xavier, Justiniano Nano.